Шӑрӑхра ҫавӑн пекех Атӑл леш енне юханшыв трамвайӗпе каҫакансем йышланаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах социаллӑ тытӑмсенче пассажирсем унти билет сутакан павильонсем умӗнче черет вӑрӑм пулнипе кӑмӑлсӑрланаҫҫӗ. Юханшыв портӗнче лару-тӑру улшӑнни кун пирки тепӗр сюжетра. Ик эрне каялла канмалли кунсенче 30 градус шӑрӑх тӑнӑ чухне билет туянас текенсем чылайӑн пухӑннӑ. Хӑшӗ-пӗрин хӗвелте кӗтсе тӑма чӑтӑмлӑх ҫитмен, пӑрӑнса утнӑ. Ҫак пӑтӑрмах касса аппарачӗсем ҫӗмӗрӗлнипе пулнӑ. Халь кунта ҫын нумай мар. Ку ӗҫ кунӗ пулнипе тата билетсене интернетра туянма май пуррипе ҫыхӑннӑ. Анчах вӗсем унта 15% хаклӑрах. Мӗншӗн тесен билет сутас ӗҫе Мускаври пӗр пӗрлешӳ урлӑ йӗркеленӗ. Кунта пассажирсем валли тӗрлӗ усӑллӑ хыпар ҫырнӑ. Ҫакӑнтах QR-код урлӑ билет туянма май пурри пирки пӗлтереҫҫӗ. Ҫакна валли кӗсье телефонӗпе интернета кӗмелле ун урлӑ. Укҫа тӳленӗ хыҫҫӑн телефон ҫине QR-код килет. Юханшыв трамвайне кӗме ҫавна кӑна кӑтартмалла. Онлайн мелпе билет туянма май пуррине ҫынсем ырлаҫҫӗ. Ҫакӑ вӑхӑта перекетлеме пулӑшать. Лайӑх ҫанталӑкра вот ачасемпе тепӗрне кайса килесшӗнччӗ. Ҫемьепе ярӑнас терӗмӗр, онлайн билет илесшӗнччӗ, но онлайн билечӗсем пурте пӗтнӗ терӗҫ. Ҫавӑнпа каяймарӑмӑр. Онлайн билет илме питӗ лайӑхрах ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен эпир уже пӗр вӑхӑтра хӑш вӑхӑта килмеллине пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа пире лайӑхрах пулатчӗ ӗнтӗ. Сӑмах май, паянхи куна юханшыв порчӗ интернет урлӑ 2000 ытла билет сутнӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем йышлансах пыраҫҫӗ. Павильонсенче билет ытларах аслӑ ӑрурисем туянаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вара онлайн-кассӑна кӑмӑллаҫҫӗ. Паянхи куна Сосновкӑна 60 рейс тунӑ. 70 рейс Атӑл лешине. Пурӗ 22 пин пассажирсем тутарнӑ. Канмалли кунсенче юханшыв трамвайӗпе ҫӳрес текенсем йышланаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе эрнекунран пуҫласа вырсарникунччен юханшыв портӗнче билет сутакан икӗ павильон ӗҫлӗ. Ҫавӑн пекех рейссен шутне ӳстерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.